sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that
nang songoni na di bagas na be, taparade ma rohata, tapahohom ma martang yang be mahita. Amen. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori mangolu do binahen ni parsihohot na marhapor seaon, alai anggo dihalak parjahat dangadong hasonangan. Haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asaunang madele hami ujuro hapogoson tuhami. Jala asaunang magopo hubahen hami si lehon-lehon muna denggani ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami, asaunang marpos niro hahami tu arta na dihasianganon, lehot dihami haporseaon, asa dohot hami parjabbar di siteanon ni akan na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di partang ata di Bornginon, ima sian tulu Musa, Biddu 25 mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10 tulu hujahama di tonga-tongata. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa di dolok Sinai songonon. Pabuama tu halak Israel jala dohonomo matunasida, yadung masuk hamu tutano silehonok kutu hamu, ikon pataluom mudo tanoi marpariadianan sabat di Jehovah. Ikon onom taon lelengna saburommu ladangmu, jala onom taon lelengna payasiasommu rating nihaw anggurmu, dohot papunguhon aka parbuena. Alai anggo di taon papituhon, ikon marparadianan sabat do tanoi, ima sabat di Jehovah. Dang jadi saburommu di siladangmu, manang payasommu rating nihaw anggurmu. Alai yang gosagak na tubu dung salpu gotilon, dang jadi gotilommu, aka parbue nihaw anggurmu naso pinayasmu ipe dang jadi tapuommu. Ala taon paradianan sabat di tanoidoi. Yang gogogo ni tanoi di tano paradianan sabati,
ikon gabe si panganod di hamuna, di hotahe dohot di naposom bawa, dohot paropuan, dohot di halak gajiamu, dohot di dongamu sajabu, nang di halak dagang namangisua di labungmi. Di pinahamu dohot di binatang na di tanomu, sadok gogoni tanoi tahe ikon gabe si panganon. Dungi bilangamu ma diho 7 tahun paradianan sabat, ima 7 hali 7 tahun, asa leleng ni na 7 tahun paradianan sabat gabe 40 sia tahun toropna. Ikom makuling ma bahenomu suarani sarune titing di bulan si pahapitu di ari 10. Iko di ari pardenggana tahe makuling bahenomu suarani sarune titing di sadok tanomunai. Ikon perbadiaamu do tanoon pa50hon jala titik konomu haluaud di tanoi tu saluhut halak pangisina. Ikon gabe tahun parolopo-lopo doi di hamu, jala ikon mula kamu ganup tu partaliana, mulak huhut ganup tu dongan nahian. Tahun parolopo-lopo do tahe di hamu tahun pa50honi, dang jadi hamu manabur disi, jala dang jadi hamu manggotil sagakna, jala dang di tapuam muna parbueni hau anggur na sopinaiasi ratingna. Ai tahun parolopo-lopo doi ikon badia doi di hamu ikon panganom muna disi gogo ni ladang na tubu boti. Ia di tano parolopo-lopo ni ikon mulak tuganup partalian na hian. Ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jalano peopsa. Amen. Siniroha madihamu do dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna. Hatan itu hatta ujahan jamita di pertangyangan Bornginon tersurat ma di pangukapon bidu na papituhon ayat na parjolo ro di ayat na patuluhon hujahama dihita saluhuna songonomma hatana disi dung salpui widama opat suru-surua jongjong
di naopat desa ni tanoi akka namaniop naopat alogo ni tanoi asa unang mangobus alogo di tano nang di laut nang tusada haupe dungi huidama suru-suruan na asing hehe sian habis saran ni mata ni ari na maniop sahap ni debata na mangulu jadi balgama suara na majuhon dopak suru-suruan na opati akka naong majalo sahala mangago tano dohot laut dunginin nama unang maago hamung tano ng laut nang akahaw pay mahu sahapi hami akka naposo ni debatata dibuhi nasidabi ola nido saha ni turpukta kadongan saha porsyaon di bagasat Tuhatta Jesus Kristus diborngin nahulom do borngin silas ni roha dihita dibornginon hata ni debata manukuli hita dienet sian pangukapon na binereng maneng sada pernidaan ni naposo ni debata naposo ni Tuhatta Jesus Kristus ima si Johannes marnida waso habalgaun harajaun banuagi jangi jadi manaringoti taringot tu keadaan maneng situasi di banuagi jang samulai sian awal sahro di ujungna adupan ni zolma sahatu banua gijang imana di guriton ni naposoni debata si Johannes di pangukaponon marhite-hite na diukap tu ibana imahwaso mernida harajaun habangsani debata disi tabereng diturpuktai adong opat suru-suruan ni debata di opat desa di Tanoon na marlapatan may suru-suruan ni adong may na di timur adong di barat adong di utara nang di selatan disima berengota na dihasyanganon hape dangadong margulmit maneng dangadong naso parbinotoan ni debata ay sudido dihaliangi debata portibion marhiti-hiti suru-suruan na jadi nasa pangalakayon maneng nang ulaw ni zolma dihasyanganon diboto debataroi marhiti-hiti akka suru-suruan na jala marhite-hite na opat desaima tong di paingot di turpuk taon marhitima patupaon ni debata panguhumion tu portibion ala ni pangalaho ala ni pardusaw ni jolma ay komaroksodo portibion diari na parpurii sogot jadi marhitima takas dipatuduhon dangadong HP na malua sian hapor sukoni dangadong HP na malua sian waso harajau ni debata gawe martabu-taburi ibana gawe malua ibana gawe salpu na opat suru-suruani gawe tering ibana disi dang boy sukoni ala marhuaso do debata mernida saluhutna na adong di hasyanganon adong memang diturpuktai di patuduhon ima naro ujung ni portibion opat suru-suruanom ma
nalao mabahen hamagon manang haporsukon manang aka hamaolon di tonga-tonga ni tano. Nabuido dirajay na sida ima alugo asa unang marhusor alugo ay molo taboto alugo marhusor do ay molo taboto ahado buktina na adong alugo secara kasak mata dan buita ida alay ala tarasahon ala mangulus do pe alugui boima tapakilalahon arong do PHP alugo di tanoon alay di paruhuman na parpudii di dokon soma alugo molo pola su alugo holadang marasi pehita di ruangan on dang adong angin na masuk ngapola busi sauk kita ngapola huduhak kita molo pola dang adong be alugo na marhusor di portibion totuna moho do namasa jala marhasu sama portibion songoni manang laut songoni nang heupe jadi senalugo do hape ima ro pasu-pasu ni debata di ngulu ni jolma taingok doi ditiki dio busot debata ima hosa hanguluan tu jolmai dinai jadihon ima siadam ditap na parjului jadi ido HP mambahen colma mangulu jadi molodang adong bei ngaso bei batu tu hitape barang be marhanguluan di tanoon gabe marhasusan nama jamar hite turpuk taun adong muse asing ni naobati seda suruh-suruan nai naro sian habisaran ni mataniari ima nama buan sahab hanguluan tu akka nama kaporsiai debata di hari dapat pudi di sima takas patuduhon na tuhita akai semai akka namartahan ibana mangulahon hata ni debata di sahat ni ujung nasugut di hasianganon jadi marhite-hite matakas di paingok di hita asa saya tong ngolu tahun ruang waktu maneng pikiran maneng pangalaho maneng akahatat tape naeng magabe maneng panguluhon di tonga-tonga ni hasiangaron dangan PHP ngolu tahun nagabe manibil sedalan di debata gawe marbuni-buni hita siad debata lau mangula akahagiok ni dagingta alai ikon ulautama nadinggan ala boy do di bereng debata aka ulaon naso dingani nang pe dang apalah sadari maneng ditikii di paingot debata jadi patardo saluhutna takasma turpuktai paingot tutuhita asa tatio ma haporsiota paima dilehon suru-suruan maneng dilehon debata do pedihita partikian imana didok nanaking nindama unang maagohamu tano nang laut nang akkahau pai mahusa hapi akana poso ni debata dibohi nasida lapatan na disi dilehod debata dihita sada tadda sada materai sada ima ula-ula ditongani ngoluta di hasianganon ima mangulahon haporsiota tu Tuhan Yesus Kristus asa tadahita songon akka naposo ni debata naong tinubus ni Tuhatta Yesus Kristus ikod di pasahapon do tuhita ima parange ulaon jadi dang holan tutu romar minggu romar tangiang ro marulaon nabadia alai kosah do ibana sahap tu ngoluna sahab tu ririna sahab tu bohina tanda materai bahwa saya ini bahwa nguluku au sadiri nunga di materaihon gabe naposo ni debata jadi takas matrupukton borak do ulahonon ni akka namar haporsiaonon di ngoluna maulo sotahan do pe ibana laho
manggotapon ima aga harorangon maneng hagio ni perdagingon di hasianganon alay takas di dokon di bagasa turpuk taon rodo ima suru-suruan ima laho manggotapon ago-ago di na opat suruan nakingi asa anggiat akan aposo ni debata dilehon sahab dilehon ima materai bahwa ibana laho memberitahon barita nauli na perjolo memang nunga di sahapon debata tu hita haluaun marhiti Yesus Kristus tu hatai ima sonari si perjuak konota asa anggiat tu kita mengulahoni sahat tu ari na parpudion ima na ro suru-suruani na opat dohot na nasada naking mangalehon tu hita di sahapon bahwa ngoluta di hasianganon digan terus tahapor siai Tuhan Yesus Kristus sahak mahita tu na di sahapon sukut laho memberitahon berita nauli nang pemasa hasusaan di Portibion. Jadi marhiti-hiti turpuk tahun tapartahatom ma sahatu partikianon ima hapor siaota unang munggilunggil hita alani na di hasianganon ay di huasoi di bataro hape seluhutna na di hasianganon unang mata hapor siay kana-kanaan unang mata hapor siay ima na adong di hasianganon nang pemargugoy secara kasak masa tabering alay gumugo dope debata dang boy hita marhaporusan marhaposan tuna di hasianganon holan tu ibana do hape hita marhaporusan aisyan ibana do ima hosatta jalasian ibana do hosani na adong di laut hosani na adong na di Portibion maneng na adong di darat asa boy gabe panganon ni jolma laho mangula akaulona nang mangula lomone rohani debata. Jadi di bagasa tikion dileho dope di hita tiki mangulu di hasianganon tapakke matikion laho mangaramoti nguluta songon tema maneng topik tu hari minggu jauh-jauh mangaraduti na tinopani debata. Jadi saluhunna na tinopani debata di hasianganon ikot taraduti terlumubima ima hapor siota na pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus tu hita ima materai akka halak Kristen nang marhapor siaon tapertahat tomai dingoluta nang pemaol nang pe aong akka parukilon ditikyon. Amen. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami na marhabangsa di badua gijang di patuduhodo imanamasa di harajau misugot di hari peruhuman asalam toktong margomos ni rohami marhapor siyaw tuho asa say toktong hutiop hami gomos haluaon panobusion ni anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluao kami siya dosa jalatuari na perpudii tuk mahami manjaloi ala dipergugui ho di sahapoko tuhami tubuhi nami imatadda perbarita nauli jala di tonga-tonga ni ngolu nami ala dilihoko dobe hami hosa hangoluan di hasianganon pakyon nami matutui merbarita nauli tu saluhut na adong di hasianganon ay ido jujum asa huramoti hami ima akana tinopami nang laut nang akaisina nang darat nang akaisina pe nang sama-sama hami manusia na dijadi homo na tinopam di hasianganon asa say toktong hami mangulu di bakasan hapor siaon tuadopamu asiro hamale Jehovah agosian hadirion nami dang tuk hami mangulay napos dorohan nami tordimido
namanggonggome hami lau patupahon maperbuihon sa luhut na haporsiyaw nami dingulo nami sa rodiazal ningulo nami sa hatu hanguluan na sa liling na sokot na ni jajihomi di hami akka na marhaporsiyaw alani ale Jehovah unang mahami holan targuar Kristen na holan targuar surat di KTP Kristen alay takas maali Tuhan huangulo kami haporsiyaw nabi naum malua hami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami perbadiai mahami maparangehon hatam marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami amin. Tapasada maruhata martangiang mahita Tuhan debata amanami na utadahami marhiti anak muta Yesus Kristus sipalua jala sokopami on mahami aliamang yanak komu nang ditubusmu duhut mudarmu nang lurus di dolok kulkata jala laos di paradi hodo tutu inganan surga hasonangan dihami ima inganan dia kana persea diho ima tutu hali Tuhan di jowo do hami asa persea asa marpos ni roa hami haka perdosa mardosa do hami leamang di pertibion jo do hami manibil sian hatam na bediai jo do huloi hami hagiot ni daging nami jo do hali Tuhan do holang siakko ibaini do hali amang na basa roh hami tu do pamu na bediai asa ho matutu namang haramoti hami na masu hami na majaga ho kami do todimi nang dileko di hami ganuk mersada ido pos ni rohanami tutu diho asang giat margogo hami mangalu akasaluhna aka agogo ni pertibion budo tutu pulewati hami hari demi hari bulan demi hari demi bulan berdala kami hobar tulomoni roham alani gugum johi hami Tuhan jala di batanami asi maruham ale Tuhan tiaka yanak komu cuma perdosa terlumo bima di bagasa tikion di padongani omu di hami
di hari Minggu na salpu nunga humulai hami Tuhan ima permingguan nami asa tuhoro pasaton nami saluhutna mardame sonang dohami tutu nari Minggu dohami tutu sian kapersahiton nama sanoya di pertibion sapamoto ambu di saluhutna tutu ali Tuhan saluhutna namasa di pertibion sapamoto ambu di leoko di jitokoi Tuhan di pertibion jala bainomu do to ngale Tuhan solusi di hami jala leonomu do di paramedis yakka parbinoto kana paramedis asado ngale Tuhan lau mangobadi saluhutna songoni Tuhan paramedis nami bonon nami do to asaramo tinasida Tuhan nasih roham palua hami saluhutna ima tutu hali Tuhan torop do hami dari bagasa persahiton ima inang nyonya huta julu baru turnip songon inang amang situa purba songon inang anak konami pipo nenggolan songon inang mama restu baru purba songon inang pendeta si hombing baru manurung mungkin dang haguaran nami dia kainganan diganuk mersada-sada Tuhan tung ho manawa malupun nasida mangaleon pasu-pasu mangaleon hambalumon pasu-pasu obat na pinangana songnan minum ma Tuhan ala di bagasa dari marlasi rohado hami ala nu ngali Tuhan di hamalumon imayana kon nami si pipo nenggolan nu ngamula nasida mula anak kon nami tu bagasna maulati madiho wali Tuhan godang maulati pasat kami tuh ala asidot tolong di rohami di ali Tuhan pergugui hon paramedis bergugui hon saluhut na tahe asang giat Tuhan malu monak kasaluhut na banon nami do tuh wali Tuhan dia ka na di pertibion molo tu ngadok pele Tuhan nunga dia lapo di Joho tu jolom akka namar sahid kopiti leo madi akka keluarga ima ale Tuhan pasu-pasumi leo nali Tuhan halabohon ni pikiran asal nang lilu nasida siakodo ali Tuhan parbinotoan siakodo pangapulion asang giat nasida boy merlas ni roha jala boy musengani badalaton imana di pasaha ni pamaret tanami anggia matutu ale Tuhan pergugamu pamaret tanami semulai sepertoru saat tu pergijang ale Tuhan asaramo tamu nasila leo pikiran natorang asanggia toktong ale Tuhan sude pertibio di bakasan nasihaton jala boy tantangan limi tantangan lawas ya kami teruli kami di hatam nabadiai Tuhan jala di batanami pasaton nami do toho ale Tuhan ruasmon mulai sana me satu nama godang nanya anak kon nami be nadao holang sekami sana ke keluarga nami mulut ngado ngale Tuhan pergumulan nami di seluruh na pribadi lepas pribadi Tuhan halus ya katang yang nasida mulut ngado ngale Tuhan di ruasmon namang ido pasu-pasu ya kaparana kono Tuhan alusi tangyang ni nasida le Tuhan asang giat martabata basilas ni rohana sida Tuhan jala di bata nami mulut ngado ngali Tuhan dia kanakon nami nah hurang dia ke persekolahan dan di perkuliahan Tuhan hodo nama bote selu nak pamoto amudi asang giat sai mata kuliah do tulus di karejo nasida bui marlas di roha kana toras marlas ni rohana kuali Tuhan Tuhan jala di bata nami mungkin gudang doka masalah-masalah nami pribadi lepas pribadi tuh pasatun nami Tuhan luas lama kami marlas ni roha obar tuloh meneroha pinuji pinasangak mahole mang nabasa soni manang tetangga namion sudi akka tetangga nami Tuhan pasu-pasu asang giat bui kami marlas ni roha di bakacorom nabadion jala malate ho kami do tongali Tuhan ruasmu akan mangaleon pasu-pasu menali Tuhan di pasahat nasida tu bakacorom nabadiai jala boy do ulau kami ima operasional nami oleh Tuhan di bagasan lasi roha hai mangula
akasulan nami alani ali Tuhan lema silasi roha terlumo bima diaka pedeta diaka pangulani huria li Tuhan asanggia di basan lasi roha nasida mangulahon hatam Tuhan jala debata nami amalato kai masalu nak pasu-pasu mi loas mahami marlasi roha li amang nabasya ipiale amang modum mahami pihak di podoman nami di borgin nahulumon tuhoro pasahaton nami asa pasu-pasu mahami di pedoman nami padua hami sudah kaparmaran dakuboto hami hana terjadi Tuhan alai ho mana medungi hami di hari manugotna las pataru mahai musengani mangulaho nakaulahon nami ima gabe silasti roha Tuhan jala debata nami pinuji pinasangak mau tunggu dang dobeli Tuhan nanang si jalon nami sedopa nabedia doho le Tuhan pasa hato mudu tuhami ho bartolong maniroham maulati mariho marhiti anam Yesus Kristus si pelosyo kopami pasa hato nai matang nami tuho amen. Tatangi akoma peliata tuadopan di debata martangiang mahita. Ali debata amanami nari banua gijang. Hodo haroroan ni salut silehon-lehon na dinggan. Dod nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masa na lohom itu hami pilihan nami tuho. Si jalo may gabi na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asau perhasiang hami pilihanon pati bulhon harjam itonga-tonga di huriam do di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalamu tanda hami godang ni sileo-leo itu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ramahita mangido di tangiang alia manami alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmo say Roma harazommo say saut malomanoham di botongon son na di banua gijang leo matuhami sarareon hanguluan siapari say sama dosa nami son panesa nami di dosa diungan na merdosa tuhami unang hami tugion tu pangujunan walua mahami sian pamago ay horo na puna harajaon do tagugon rodi hasangapon sa liling nililing na amen. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohan ni debata ama do persauran ni todi probadia mana mga ramoti jala na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras marihita. Oras.